What you're about to see is dumb. Oh, yeah. Really, really dumb. ¡Es alucinante! ¡Arbustazo! Dumb and Dumber was lightning in a bottle. ¡Salud! There's this innocence that Harry and Lloyd have, and the Farrellys have captured that in the second one. ¿Quién es este? Es Ojete. Lo encontré en el callejón hace un par de años. ¿Por qué Ojete? Por esto. Buen nombre. Le pega mucho. Atento a esas macizas a las 12. Faltan casi 3 horas. No puedo mirarlas ahora. It picks up 20 years later, and we're still that stupid. ¿Por qué no me llevas adentro para que la enfermera me quite la sonda? No necesitamos enfermeras. Pero no tienes que... Harry finds out that 20 years ago he sired a child that he didn't know about. Es una postal de Frida Felcher. Estoy embarazada. Llámame, por favor. ¡Joy! ¡Voy a ser padre! He has this daughter somewhere, and my first reaction is to look at the picture and fall in love with her, and the rules are out the window, and I'm basically trying to get with his daughter. La legisladura no lo impide. It's perfect. It's tangled, it's sexy. Te pone mi hija. ¿Qué? ¿Tengo razón? ¿Qué? ¿Tengo razón? ¡Es absurdo! ¡Oh! On Dumb and Dumber, more is more, and we start at more, ¿Es que parecemos estúpidos? and then we go higher. ¿Por qué estás dentro del váter? Para que no me vieras los pies. No soy estúpido. Not afraid to go for the joke. They con người ta la coi mày ngó thì sang rồi mà. ¿Qué? ¿Qué es eso? Whether you laugh at everything or half of it, we're gonna get you. Vaya marrón. James Bond. You really have a problem if you're miserable watching Dumb and Dumber. ¡Cómo mola! It might be chemical, is what I'm saying. Just when you thought it couldn't get any dumber. Mikey, ¿Y mi abuelita? tengo los diamantes. ¿Están dentro de este pavo? Los tengo justo debajo. Tú sigue. Aquí dentro no hay diamantes. Y tú no eres mi nieto. ¡Me ha cazado! ¡Me ha atrapado como un cepo! Dumb and Dumber 2. Ya puedes tacharlo de tu lista de últimos deseos.